Liest a lauschtert den Dialog. Bonjour Madame, wéi kann ech Iech hëllefen? Gudde Moien, ech si geplënnert an ech wëll mech hei an der Stad umellen. Wéi ass Ären Numm? Sandy Winandy. Äre Gebuertsdatum wann ech glift? Ech sinn de 15 Januar 1974 gebuer. Wéi ass Är nei Adress? 20 rue du Parc, 1522 hei an der Stad. Wunnt nach eng Persoun op där Adress? Jo, mäi Mann, de Carlos Pinto, a meng zwee Kanner. Da brauch ech nach de Gebuertsdatum vun Äre Kanner. Mäi Meedchen, d'Judith, ass den 22. Dezember 2009 gebuer a mäi Bouf, den Oscar, den 30. August 2011. Jo, ee Moment. Voilà, hei ass Är Fiche. Dir sidd elo offiziell Awunnerin vun der Stad Lëtzebuerg. Fir Ären Dossier komplett ze maachen, brauch ech och nach eng Telefonsnummer. De fixen Telefon oder d'Handysnummer? Wéi Dir wëllt, Madame. Meng Handysnummer ass 6 41 12 56 34. An Är E-Mail-Adress? Sanvin at ptt.lu. Gutt, dat ass alles. Merci. Au revoir. Au revoir.